Une tortue s'en va flottant sur les flots qui scintillent, les courants l'emportant au gré de leurs envies. Eh oui, un de vos sacs en plastique lui a ôté la vie. Ce n'est plus qu'une coquille vide où les chairs pétillent. Un dauphin là-bas fait le clown entre deux eaux. Il s'agite frénétique, s'excite, pathétique, tragique. C'est coincé dans un filet qu'il est pris de panique. Dans les fonds obscurs et froids, bientôt, ses eaux. Elle avance, vaisseau tranquille, habile planeur. Son chant traverse les mers, fait vibrer l'océan. Soudain, elle sursaute, fait une volte, un fil au flanc. Ta conscience est donc muette, harponneur? Sur la croûte de glace glissent les bébés phoques. À venir de leur race, ils jouent. Mais c'est l'époque, les bêtes arrivent. Que de sang pour des défroques, que d'horreurs on commet pour une simple toque. Que d'animaux on assassine, bâtons, pièges, fusils, tout ce sang qu'on fait gicler pour ce dieu argent. Ne pose donc pas ainsi sur moi ce regard dérangeant, animal fratrie. En ce monde, j'essaie d'être le gentil. Goutte à goutte, la vie me fuit. C'est la fin. Elle s'écoule lentement de ma plaie béante. Je sens mes fluides qui prennent la tangente. Ils se répandent vers les plages de sable fin. Autour de moi, la furie de la mer s'apaise. Ne reste de sa colère qu'un lac placide, dont le vent balaie les relents acides. Les oiseaux ne volent plus, ils se taisent. En ce triste jour, je sens que je me vide. Un capitaine ivre m'a jeté sur un rocher. Un petit bout de terre où je me suis embroché, répandant ce pétrole dont les hommes sont avides. Sur les grèves engluées où tout se meurt, mon sang épais recouvre d'un noir manteau la vie qui était florissante un peu plus tôt, et dont s'éteint peu à peu la douce rumeur. L'air a un léger parfum de vase ce matin. Les canaux semblent des rivières de diamants. Cadeau somptueux d'une reine à son amant, pour y voir dans ses yeux l'éclat d'Amantin. Les gondoles le long des quais glissent en silence. Le chant des oiseaux se mêle au léger clapotis. Sous mes pas, j'entends geindre les vieux pilotis. Vers le ciel azur, le clocher d'une église s'élance. Je flâne au hasard, ainsi tout au long de la journée. J'emprunte des venelles, des ponts et des passerelles. J'admire les pierres usées, sculptées en fine dentelle. Je sens l'odeur de pain chaud de la dernière fournée. Un peu fatigué, ma marche se fait moins souple. Je m'assois sur une terrasse et j'écoute les sons. Le phrasé chantant du peuple, ses exclamations. À mes côtés, les murmures bruissants d'un couple. Le nez dans mon café, je m'assoupis un instant. Je m'éveille soudain aux accents d'une ritournelle. Sur la place se pressent des princes et leurs belles. Dans la nuit qui est tombée, les habits sont éclatants. Les lourdes et riches étoffes brillent sous les lampions. Les hommes tournent lentement autour des femmes. Ils les frôlent. Derrière les masques, ils s'enflamment. Les courtisanes, aux traits cachés, elles les champions. Les paillettes éclaboussent de lumière les danseurs. Les ors côtoient l'argent, le bleu royal, le rouge sang. Cette foule mystérieuse et chamarrée s'en va dansant, ombre lascive et consentante qui irrite le censeur. Une fine brume s'élève des canaux et envahit les rives. Elle s'épaissit, s'étale, enfle et prend de la hauteur. Elle engloutit bientôt du cortège tous les acteurs. Le serveur me secoue, me demande ce qui m'arrive. Le soleil décline, il commence à faire un peu frisqué. Je rassure le garçon et lui règle ma consommation. Je n'ai pas eu de collation, mais comme consolation, j'ai vécu en juillet ce somptueux carnaval sur les quais. Très tôt ce matin, en allant au champ, Plume d'Argent rencontre un serpent. Méfiant, il essaie d'éviter l'animal rampant. Mais celui-ci ne semble pas bien méchant. Où vas-tu donc de ce pas, Plume d'Argent demande le serpent à un plume étonné. Je vais labourer puis écrire un sonnet. J'aime composer un peu loin des gens. Mais comment se fait-il que tu discutes? Tu parles bien toi aussi, cela te surprend-il rétorque aussitôt l'étonnant reptile. Ce n'est pas le lieu ni l'heure des disputes. Que fait Plume d'Or quand tu n'es là? Qui vient la voir à chaque fois que tu sors? Qui se vautre sur elle, se moquant de ton sort? Ce qui devrait te surprendre, c'est cela. Et sur ce, le serpent s'enfuit dans les fourrés. Plume d'Argent, sous le choc, est abasourdi. Qui dans son dos fomente des plans bien ourdis? Sa belle Or, qui de ses bras vient l'entourer? Plume d'Or, l'âme chagrine s'en revient.
Il chemine lentement sur le sentier de pierre. Ses pieds lourds font voler la poussière. Chacun de ses pas le ramène d'où il vient. Son regard tristement balaie la route, effleure les buissons, caresse les fleurs. Ses paupières retiennent ses pleurs. Ses noires pensées sont en déroute. Fantôme de lui-même, il entre dans le village, traînant des pieds sur le sentier sableux, indifférent aux nuages qui filent sur le ciel bleu, insensible à la beauté des platanes sans âge. Il arrive devant la porte et l'ouvre brusquement. Plume d'or, surprise, pousse un cri perçant. Elle s'est coupée et à son doigt perle le sang. Argent explique qu'il croyait trouver ici son amant. Il lui raconte alors son étrange aventure. Bougre d'idiot, dit Or en riant. Tu es bête, hein. Tu t'es laissé berner par le serpent à sornette. Et tous les deux s'esclaffent de cette forfaiture. On dirait que c'est bon, Bidou. Tu as porté en ton sein ma vie naissante. J'y ai sûrement vécu les meilleurs moments. Et pour cela, je tiens à te remercier, maman. Mais je n'étais pas encore une tête pensante. Si entre tes bras l'amour n'était pas chaud, j'aimais pourtant m'y blottir quand j'avais peur. Brefs instants de joie, petits bouts de bonheur, qui n'étaient pourtant la brûlante caresse de la chaux. Quand j'ai dit que j'aimais, j'ai vu briller tes yeux, et que je ferais mien ce merveilleux don du ciel, mon rayon de soleil, mon doux bonbon au miel. Tu étais heureuse quand nous avons prononcé les vœux. Un enfant parmi nous est venu, douce mésange, mais déjà ta chair contre elle-même se battait. Et tandis que ma petite fille babillait et s'ébattait, tu glissais doucement vers le pays des anges. Quand enfin, pour son premier anniversaire, nous devions couper le gros gâteau en parts, mes yeux rougis de larmes pleuraient ton départ, tandis que doucement tu descendais en terre. Comme tu serais heureuse aujourd'hui de voir ton fils aussi bien réussir sa vie. J'aurais ainsi pratiquement comblé mes envies, mais sur ton souvenir, jamais je n'ai fermé lui. J'ai écrit ton nom sur le sable de la plage pour dire au monde combien je t'aime. Mais une vague, s'écrasant sur le rivage, a effacé de la page mon petit anathème. Dans un flacon, j'ai glissé un parchemin sur lequel j'ai dessiné ton beau visage. Las, la bouteille a cassé sur le chemin, tailladant mon esquisse, un carnage. Dans le ciel, ton doux prénom j'ai inscrit sur les nuées bleues en lettres de fumée. Mais le vent polisson a balayé mon écrit, ne laissant que poussière parfumée. Sur la pierre, j'ai gravé un serment d'amour pour crier à l'univers combien je suis épris. Mais le temps l'a usé, rien ne dure toujours. Pourquoi donc ai-je été aussi surpris? Alors sur mon âme, j'ai tracé ma promesse, en runes incandescentes et aussi en larmes, pour proclamer envers toi ma tendresse et aux dieux l'ardeur de ma flamme. Plume d'argent se meurt, il est trop là. Il sent l'envie de vivre s'échapper de lui. Dans son cœur attristé, plus rien ne lui, se fondre dans le néant le tente, hélas. Il se sent bien trop vieux, un peu obsolète. La vie maintenant pour lui va bien trop vite. Il est dépassé quand les jeunes l'invitent, juste un vieux lapin guetté par les belettes. L'appel du noir est entonné trop fort, la corde si usée est prête à se rompre. La faucheuse cherche à le corrompre, il en entend le chant malgré ses efforts. Soudain la porte s'ouvre doucement, une lumière dorée chasse l'obscurité. Plume d'or arrive dans sa douce clarté, les mélodies se taisent brusquement. Le cœur soudain revigoré, argent bondit. Il serre contre lui d'or le corps merveilleux. Il étreint longtemps des larmes à ses yeux. Or l'embrassa, argent aussitôt répondit. Plume d'argent compte à Or ses déboires. Elle lui donne alors un bout de son âme. Argent est aveuglé par la force de la flamme. Il n'entendra plus les chants de mort le soir.